Wel, bore da. Ych chi'n, chwarae teg, ych chi'n parchus iawn, gweld fi fan hyn, a chi'n dechrau rhyw fath o taweli, ych chi'n well-trained, yndych, chwarae teg. Croeso, y bore yma. Un bore ola, diwrnod ola, y cynhadledd. Sut mae hwnna di ddigwydd? Dwi'n yn gwybod. Ond mae wedi cyrraedd dydd Gwener, diwrnod ola, un cynhadledd eleni. Os ydych chi yma, just heddiw, lle ydych chi wedi bod? Ond mae'n falch i cael eich cwmni chymdeithas chi y bore yma. Dyna ni'n edrych ymlaen i clywed yn nes ymlaen gyn Dewi ac yn, siŵr da ni gyd yn ddiolchgar iddo fo ac i Dduw yn gyntoll am ei ddeioni a ffyddlondeb i ni trwy Dewi a trwy air yr wythnos yma a siaradwyr eraill i gyd. Byddai'n dod nôl i ddiolch i bawb mewn munud. Ond cyn hynna, jyst chydig y cyhoeddiadau eraill. Cofio mae stond yn lyfrau yn mynd i cael ei pacio fan ni yn nes ymlaen heddiw, so cyfle ola i chi manteisio ar y bargans sy'n fyna yn disgwyl amdano chi. Yn nes ymlaen, yn y oedfa ni heno bore yma, da ni'n mynd i cymryd casgliad. Mae yna amlenni o gwmpas y lle, oeddech chi yn gweld hyn yn neithiwr hefyd. So, unrhyw cyfraniadau rhoddion byddwn ni'n casglu hynna yn ystod ein ail emyn mor fawr i'w cariad diw y tad. Fydd yr hogia yn helpu pasio bucedi rownd. So, just heads up, fydd hynna'n digwydd nes ymlaen. Oedd Steff eisiau fi cyhoeddi, os yna rhywun yn mynd am Abertawe unai heddiw, nes ymlaen heddiw neu fori, a mae gennym nhw le i ddau yn y car. Newch chi roi wybod i Steff, os gwelwch yn dda. So unrhyw un sy'n mynd i Abertawe, unai nes ymlaen heddiw neu fori, a gennych chi le i ddau yn y car. Just cael gair efo Steff, os gwelwch yn dda. Pnawn 'ma, nes ymlaen pnawn 'ma. Yn siŵr os mae... dyna ni, diolch i ti Lydia. Mae yna cyfle i ni gyd joio traeth borth efo'n gilydd pnawn 'ma. Does dim amser penodol, just dewch pnawn 'ma. Ac dod â'ch picnic, a surfboards, a beth bynnag eraill sgennych chi. Snorkel, sgen ti snorkel, Dewi? Oes, sgen ti snorkel, da iawn. Edrych ymlaen i weld hwnna. Eli hael, dŵr, mae'n mynd i fod yn gynnes unwaith eto heddiw. Ond sy'n grêt i gweld chi borth nes ymlaen pnawn 'ma. A wedyn heno yma, mae yna colcerth ar traeth y de, South Beach, sy'n lawr agos... Dwi wastad yn pwyntio yn y ffordd anghywir pan dwi'n sôn am pethau. Lle bod ni mae o? Agos i'r hut. A dwi'n meddwl, di'r postcode fan hynna tu ôl fi os ydych chi eisiau gwybod lle na ni. Nes ymlaen, ar ôl pethau gorffen heno, fydd y colcerth ar y traeth y de. Cyfarfod yno. Dim yn fan hyn, so mynd syth lawr i'r traeth yno ar gyfer y colcerth heno. A mae hwnna ar ôl i Arwel Jones arwain ni mewn i air diw unwaith eto i orffen pethau off heno. A dyn ni'n edrych ymlaen i clywed i'n Arwel nes ymlaen heddiw. Mae'n bwysig bod ni'n diolch i bobl, ond fel o'n i sôn am gynt, yn bwysig eich byth bod ni'n diolch i Dduw am ei ddeioni, am ei ffyddlondeb, am ei bresenoldeb yma efo ni os oes yma. Da ni'n ddiolchgar iawn i Dduw am dod yn agos at ni trwy'r wythnos, trwy'r holl cyfarfodydd, y gweithgareddau, mae wedi fod yn wythnos braf iawn. A gymaint o bobl di helpu wneud hwnna'n bosib. Da ni'n diolchgar i'r pwyllgor y cenhadlaeth, am yr holl waith, fel o'n i sôn am dechrau'r wythnos, sydd wedi fod yn digwydd behind the scenes ac yn paratoi pethau ers misoedd a misoedd i ni cael troi fyny, rocio fyny a mwynhau wythnos yma. Felly, da ni'n diolch i'r pwyllgor, diolch i Ddewi a siaradwyr eraill i gyd am ei weinidogaeth nhw dros yr wythnos. Dwi'n mynd i dechrau enwi pawb, neu byddwn ni yma trwy bore. Ond gai diolch i chi hefyd, just not yn personol, diolch i chi am y fraint a plesur y cael cydeirio arwain pethau. Diolch am fod yn glen ac yn amyneddgar efo fy Nghymraeg trwy'r wythnos.
Diolch yn fawr iawn i chi hefyd. Reit, digon o cyhoeddiadau. Dwi'n siŵr fyddwch chi'n cytuno efo fi bod mae Duw wedi fod yn dda i ni wrth yma, dydy. Da ni wedi profi i fendith, mae wedi fod yn ffyddlon, mae wedi fod yn tregarog wrth i ni wrth yma, dydy. A fel o'n i sôn am neithiwr, dwi'n wrth fy modd efo'r salma, y can ysgyniad yna, Salm 123 y bore yma, dwi eisiau cyfeirio ato fo. Unwaith eto, mae'n ofyn i ni codi yn llygad, yn olwg, yn pennau, yn ysbryd at y Duw byw, ac yn rhoi rhyw fath o weledigaeth i ni o'r hyn sy'n disgwyl amdano ni. Gwrando ar geiriau yma. Rwyf yn codi fy llygad at y tŷ, sy'n eistedd yn y nefoedd. Fel y mae llygad gweision yn gwylio llaw i meistr, a llygad ceithferch yn gwylio llaw i meistrys. Felly, y mae'n llygad ninnau yn gwylio'r arglwydd ein Duw, nes iddo trigyrhau wrthym. Bydd trigarog wrthym, o arglwydd. Bydd trigarog wrthym. Arglwydd cliw, ein gweddi ni bore yma. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i dod o dy flaen di. Sgynny ni ddim byd i cynnig i ti arglwydd. Felly dyn ni'n dod yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu Grist ein arglwydd. Ac dyn ni'n gofyn i ti unwaith eto i trigyrhau wrthym ni arglwydd. Dych chi wedi bod yn dda ac yn ffyddlon. Ti di agosau ty ni yn ystod yr wythnos yma. Ac unwaith eto arglwydd, dyn ni'n digeisio di. Dyn ni'n digeisio dy wyneb di y bore yma hefo'n gilydd. Dyn ni'n geisio dy bresenoldeb di. Wrth i ni canu mawl i ti. Wrth i ni darllen a astudio dy air di efo'n gilydd arglwydd. Trigyrhau wrthym arglwydd. O arglwydd, bydd yn trigarog wrthym ni eto. Unwaith eto bore yma. Ac yn ystod y diwrnod. Cliw ni rwan yn enw Iesu. Amen. Amen. Dyn ni'n mynd i canu. Ni'n mynd gynta, mi dafla maich o ddiar fy ngwar. Mi dafla maich o ddiar fy ngwar wrth dimlo dwy fol oes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dringanu wrth dy groes. Os edrych naf i'r dwyroen draw, os edrych naf i'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Oh,
Wel, da chi'n ymwybodol, mae gwaith plant di fod yn mynd ymlaen yn ystod yr wythnos ac da ni'n diolch i Catrin, James a tîm i gyd sydd wedi fod yn helpu ac yn buddsoddi mewn i bywydau a colonnau yn plant y pobl ifanc ni wythnos yma. Lois hefyd wedi fod yn trefnu gweithgareddau i'r pobl ifanc ac ati, a dyn ni ddiolchgar iawn iddyn nhw. Ond ella ydych chi'n eistedd fan hyn yn meddwl, be maen nhw wedi fod yn neud wythnos yma, pa fath o pethau sydd wedi fod yn digwydd. A felly mae yna fideo gobeithio bydd o'n dod rwan i roi flas i ni o'r hyn maen nhw wedi fod yn neud wythnos yma. Mae 'na reswm i ddathlu. Mae ddeian bob pechod yn enw yr Iesu. Y groes, roedd dy waed i yn llifo. Ond ar y trydydd diwrnod mi godaeth di eto. Mae gen ti bwyd dros farwolaeth, yn o ti ymau ein gobaith. Halleluia, mae Crist yn fyw. Halleluia, bod bod i ddiw. Halleluia, fe gadw ni. Halleluia, amen. Mi sefyll. Mae'r gennym wedi colli'r ffrwydr, mae Crist wedi ennill. Y beth, lle roedd ei gorffef yn gorbedd. Y garreg wedi rolio i ffwrdd i agor drws tragwyddoldeb. Mae gen ti bwyd dros farwolaeth, yn o ti ymau ein gobaith. Halleluia, mae Crist yn fyw.
Wych, ynda. Ydych chi gyd yn jealous, ydych? Ydych chi'n di cael fod yna? Ie? Beth am i ni trio dysgu adnodd i hein bore yma, Dewi? Dwi'n siŵr sy'n ni'n cael lot o hwyl arni, dim gymaint o hynny, anyway. Jyst eisiau gweddio dros dyn nhw, y plant na, a'r gwaith yna, Arglwydd, diolch i ti. Diolch am y gwaith ti'n neud yn bywydau a colonnau, y bywydau bach na Arglwydd. Da ni'n jyst yn cyflwyno i ti, da ni'n diolch i ti amdano nhw. Arglwydd, parhad y waith, parhau, tyfu yr hedynau ti wedi plannu wrth yma Arglwydd, yn datblygu fo Arglwydd, gwneud rhywbeth hefo fo, fydd o'n blodeuo mewn ei ffydd go iawn yn y fab Iesu Grist. Fydd o'n para am byth Arglwydd, parhad y waith. Diolch i ti amdano nhw ac am y gwaith sydd wedi digwydd wrth yma. Amen. Amen. Dwi'n mynd i wahodd Sioned i fyny i ddarllen i ni, darllen ni ar ôl ni yn y bore yma, a wedyn fydd hi'n arwain i mewn gweddi cyn i ni cario ymlaen i canu. O bore da. Mae y darlleniad bore yma yn dod o lyfr Numeri, pennod 13, a da ni am ddechrau darllen yn adnod 17 tua hyd at ddiwedd y bennod. Wrth i Moses ei hanfon i ysbïo gwlad Canan, dywedodd wrthynt, ewch i fyny drwy'r Negef i'r mynydd-dir, ac edrychwch pa fath wlad yw hi. Prynau cryf yn tei gwan, ychydig yn tei niferus yw'r bobl sy'n byw yn ddi. Prynau da yn tei drwg yw'r tir lle maent yn byw. Prynau gwersylloedd neu amddiffynfeydd yw ei dinasoedd. Prynau ffrwythlon yn tei llwm i'r wlad, ac a oes coed ynddi a'i pheidio. Byddwch ddewr, a chymrwch beth o gynnyrch y tir. Adeg blaenffrwyth y grawnwyn eiddfed oedd hi. Felly eithant i fyny i ysbïo'r wlad o anialwch syn at Rehob, hyd Rehob, ger Lebo Hamath. Eithant i fyny drwy'r Negef a chyrraedd Hebron. Yno yr oedd Ahiman, Sesai a Talmai, disgynyddion Anak. Adeiladwyd Hebron 7 mlynedd cyn Soan yn yr Aifft. Pan ddeithant i ddyffryn ysgol, torasant gangen ac arni glwstwr o rawnwyn, ac roedd 2 yn ei chario ar drosol. Deithant hefyd a phomgranadau a ffigys. Galwyd y lle yn ddyffryn ysgol, oherwydd y clwstwr o rawnwyn a dorodd yr Israeliaid yno. Ar ôl ysbïo'r wlad am 20 diwrnod, deithant yn ôl i Cades yn anialwch Paran at Moses, Aron a holl gynulliad pobl Israel. Adrodd asant y newyddion wrthynt hwy ar holl gynulliad a dangos iddynt ffrwyth y tir. Dywed asant wrth Moses, deitham i'r wlad yr anfonais ni iddi, a chael yn llifeirio o laeth a mêl, a dyma beth o'i ffrwyth. Ond, y mae'r bobl sy'n byw yn y wlad yn gryf, y mae'r dinasoedd yn geirog ac yn fawr iawn, a gwelsom yno ddisgynyddion Anak. Y mae'r Amaleciaid yn byw yng ngwlad y Negef, yr Hethiaid, y Jebusiaid a'r Amoriaid yn byw yn y mynydd-dir, a'r Cananeaid wrth y môr a cherllawr i Yrfonen. Yna, galwodd Caleb ar i'r bobl dawelu o flaen Moses, a dywedodd, gadewch i ni fynd i fyny ar unwaith i fuddiannu'r wlad, oherwydd yr ydym yn sicr o fedru ei gyrchdygu. Ond dywedodd y dynion oedd wedi mynd gydag ef, ni allwn ni fynd i fyny yn erbyn y bobl, oherwydd y maent yn gryfach na ni. Felly, rhoesant adroddiad gwael i'r Israeliaid am y wlad yr oeddent wedi ei hysbïo, a dweud,
y mae'r wlad yr eitham drwyddi i'w hysbio yn difa i thrigolion, ac y mae'r holl bobl o welsom yn anferth. Gwelsom yno y Nephilim, y mae'r meibion Anak yn ddisgynyddion o'r Nephilim. Nid oeddym yn ein gweld ein hunain yn ddim mwy na cheiliogod rhedyn, ac felly yr oeddym yn ymddangos iddynt weithiau. Byddai di ddiw fendithio iair i ni. Gawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni yn diolch i ti am fore newydd, am ddiwrnod newydd, a jyst am y cyfle hyfryd yma i ddod o dy flaen di a cael treiddio i dy air di unwaith eto o Dduw. Arglwydd da ni'n rhyfeddu at daddaioni di tuag ato ni. Yr un sydd wedi creu y byd, yr un sy'n dal y ser yn ei lle, yr un sydd wedi bod ers tragwyddoldeb dad. Ac eto, yn dy ddoethineb rhyfeddol ac yn dy gariad anhygoel, ti'n dewis a wneud â ni o Dduw. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bore yma, dy fod ti yn Dduw sydd wedi gorchfygu o dad, sydd wedi rhoi y cwbl i ni trwy dy fab Iesu Grist. A da ni'n dod o dy flaen di bore yma yn ostyngedig o Dduw, yn gofyn am dy faddeuant di pan da ni'n gadael i pethau'r byd, i'n gorchfygu ni o Dduw, i dynnu'n golwg ni oddi wrth y ti. Da ni'n gofyn am lygaid i weld o'r newydd bore yma. Da ni'n gofyn am galonau agored i dderbyn o dy ras di ac o dy fendith di i ni o Dduw. Dwi eisiau diolch yn arbennig bore yma am Dewi. Dwi eisiau diolch i ti o dad am dy gynhaliaeth di tuag ato fo. Dwi eisiau diolch am ei ffyddlondeb o'n pregethiad air di o Dduw. A dwi'n gweddio bore yma y byddi di yn siarad drwyddo fo. Ti'n adnabod pob un ohono ni o Dduw wrth yn henwa. Ti'n gwybod yn anghenion ni yn well na ni yn hunain o Dduw. Felly cwrdd â pob un ohono ni yn lleda ni bore yma. Yn gwendid ni, yn y pethau sy'n llethu ni, pethau sy'n pwyso arna ni. Arglwydd, dyro i ni weld o'r newydd, gogoniant yr arglwydd Iesu, yr cwbl ti di wneud drosto ni oherwydd dy gariad di o Dduw. Dyn ni jyst yn cyflwyno gweddill yr amser i ti rwan felly, ac yn diolch i ti am y cyfan, yn enw dy annwyl fab. Amen. Dyn ni'n mynd i canu un ail emyn, sef emyn yr wythnos yma, emyn yr cynhadledd mor fawr i'w cariad Duw y Tad. A fel dyn ni'n canu, mynd i ofyn bod dyn ni'n canu ar un ista y bore yma, mwyn i ni cymryd y casgliad. Fydd yr hogia yn dod rownd efo bocedi yma. Mae'r emlenni ydych chi wedi cael yn gynt y cyfle just i roi yn ôl i'r arglwydd ac i'r waith. I waith i waith i deyrnas o trwy mudiad. Felly, ma'n ni canu ar ein ista tra mae casgliad yn cael ei pasio. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Does dim ymffrostio ynddo mwy, na dawn, na dim drwy'r creiad, ymffrostio naf yn Iesu Grist. Ei groes, ei atgyfodiad. Diolchaf mwy am brofi ras. Pam fi? Niwn, ond yma'i rodd. Niw wneithym ddim i heiddi hyn. Ei Aberthef am prynodd. Why?
O Dduw, da ni'n diolch i ti. Diolch i ti am o'r cwbl ti di roi i ni. Da ni'n cydnabod dy ddaioni, dy heilioni efo ni yn bob peth ar gwaith, yn y ffyrdd, holl ffyrdd wahanol. Ti'n ddarparu ar un gyfer ni ar gwaith, a cynnal ni ac yn cadw ni. Felly ar gwaith wrthyn ni cymryd y casgliad yma, derbyn y rhoddion yma, yr cyfraniadau yma ar gwaith, da ni'n gofyn i ti bendithio nhw. Ar gwaith ti sy'n bu ar cyfen, beth bynnag, felly da ni dim ond yn rhoi'r nôl i ti ar gyfer dy waith di ar gwaith. Diolch i ti am y mudiad, diolch am yr glwysi sy'n wrthi yn gwneud dy waith di ar hyd Gymru ar gwaith. Dyna ni'n gofyn i ti cymryd y roddion yma ar gwaith, bendithio nhw, wneud yn fawr efo nhw ar gwaith. Ac bendithio'r cyfen yn enw di'r Fab Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'n ddydd Gwener, ac ydyn ni'n edrych ar y gair ola yn yn rhestr ni, reit ar ddiwedd y bennod gynta, yn llythyr cynta at y Corinthiaid, llythyr Paul at Eglwys Corinth, at Gristnogion yng Nghorinth, a diwedd y bennod gynta, mae'n deud am yr arglwydd Iesu Grist, efi awneithbwyd i ni, trwy ei weithred ef, trwy ei groes di hwnna, efi awneithbwyd i ni yn ddoethineb, yn gyfiawnder, yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth. A hefo'r gair ola yna, brynedigaeth, ydyn ni'n mynd i aros am chydig bach bore yma. Dwi'n cofio dynas yn capal ni ryw nos Sul, da ni'n cael gwahanol bregethwyr, a dwi'n falch o hynny. Mae'n gyfle i mi hefyd, dwi'n annog gweinidogion eraill yn neud hynny. Daliwch ar y cyfle i fod dan weinidogaeth pobl eraill. Mae yna addysg gwerthfawr i ni, a bendith, fwy na hynny, bendith i ni wrth wneud hynny. Ond yn digwydd bod noson honno rwy'n arall o ddacw, a rwy'n yn gofyn wedyn ar ddiwedd roed yma siarad am y bregethwr. Mae pawb yn cael ei flops, ac yn gofyn, be oedd y take-home message heno ta? Meddai hi. Cwestiwn da, de. Be di'r take-home message i ni? Be di'r take-home message i ni? Drychwch ar y geiriau ola yn y benod. Y geiriau dwi wedi ddyfynu, ola ond un ydyn nhw. Fel yn bod ni yn ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. Hwna di'r negas da chi a fi i fod i fynd adra hefo fo. Ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist mewn meddwl, gair a gweithred. Mewn meddwl, gair a gweithred. Anrhydedd ei berson a rhyfeddod a mawredd a gogoniant yr hyn mae o wedi gyflawni droson ni yn cymell ni o ddydd i ddydd, o awr i awr, i ymffrostio yn ddo ef. Dwi eisiau diolch yn fawr am eich gweddia chi cyn wythnos yma ac yn ystod yr wythnos. A dwi eisiau diolch am bob gair caredig hefyd yn ystod yr wythnos. Da chi wedi bod yn ffeind iawn hefo fi. Dwi'n mynd i enwi un, sef Ben, a dwi angen gwneud hynny. Mae'n iawn i fi wneud hynny'n bersonol wan, achos sa chi'n gwybod faint o e-byst dwi wedi cael gyn y boi yma ers 2 fis, 3 mis, mae wedi bod wrthi'n dechrau meddwl paratoi gweddio am y gynhadledd. A mae wedi gwneud ei waith yn fanwl. A wedyn os o'na ryw gwestiwn ynglyn â ryw emyn, dwi wedi cael dewis am yna, os o'na ryw gwestiwn ynglyn â ryw emyn neu rhywbeth fel yna, pethau hollol ymarferol, oedd o wastad yn yr e-bost neu'r text yn deud, darllan Eseia pennod 51, neu darllan hyn, neu edrych ar yr emyn yma. Oedd yna anogaeth yna bersonol i mi yn aml. Dwi'n diolch Ben am yr holl o'r gefnogaeth a'r anogaethau yna drost yr wythnosau dwytha. Dim awth oedden ni'n meddwl am y gair doethineb. Y cwbl ydyn ni angen yn y bywyd ysbrydol,
ac yn cael ei ddatguddio i ni ym mherson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Nes i ddeud yn do, da ni'n teimlo'n dwp weithiau, bod ni ddim yn gwybod. Bod ni ddim yn gwybod, bod ni ddim yn deall, a bod pobl eraill allan yn y byd yn gallu'n gwneud ni deimlo yn dwp ynglyn â pethau, ac yn gallu tanseilio, mor hwydd yn gallu tanseilio yn hyder ni, yn yw ac yng ngair Duw. Isio ni gofio geiriau, enghraifft, geiriau'r arglwydd Iesu Grist i Seimon Pedr. Da chi'n gwybod sy'n Gristion o ddod, ydych? Dwi'n mynd i sôn amdano fo nes ymlaen. Geiriau Iesu Grist wrth Seimon Pedr. Pan ddudodd o, ti yw y Crist, mab y Duw byw. Mi ddudodd Iesu Grist, gwyn dy fyd di. Gwyn dy fyd di. Canys nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn. Wyt ti'n gwybod, Pedr? Mae gen ti'r wybodaeth yna wedi ei rhoi a'i phlannu yn dy galon ac yn dy feddwl ac yn dy enaid sydd ddim ohona ti. Duw sydd wedi'i rhoi, a mae hwnna wir am bob Cristion. A'r cyfiawnder yna wedyn, sydd yn cael ei roi a'i fenthyg os liciwch chi, i ni, y cyfiawnder yma'r arglwydd Iesu Grist wedi ennill i ni, yn ei fywyd glân. Da ni'n gallu gwahanu bywyd am arwolaeth yr arglwydd Iesu Grist a deud, wel, dim ond i fywyd o sy'n bwysig, neu dim ond i farwolaeth o sydd yn bwysig. Na, mae'n byw bywyd glân a pherffaith mwyn medru rhoi ei hun yn aberth cyflawn, digonol, yn talu'r iawndal, yn gyfan gwbl ar y groes dros bechaduriaid. A dim ond trwy ffydd, trwy gredu yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist, ydym ni'n cael y cyfiawnder yna, cael benthyg y wisg ddisgleirwen olau yna i guddio yn pechod a'n cywilydd ger bron Duw. Problem fawr y Cristion, unwaith da ni wedi dod i fanna i gredu, yn problem fawr ni ydy sancteiddrwydd ni, sancteiddhad. A mae yna bobl galon, dyner, cydwybod, dyner ynglyn â'r pethau yma, yn poeni hunan yn sal. Dwi ddim yn tyfu, dwi ddim yn eiddfedu, dwi ddim yn sanctaidd fel y gydylion ni. A'n problem ni, dwi'n drio deud hwn mor glir ag y gallai wan, nes i'n llwyddo o ddoen yn meddwl yn un. Yn problem ni yn aml iawn ydy bod ni'n mesur yn pa mor sanctaidd ydyn ni, yn ôl beth da ni'n neud. Pa mor aml dwi'n darllen fy Meibl, pa mor aml dwi'n mynd i capel, pa mor aml dwi'n gweddio. Bod ni'n mesur yn sanctaidd, nid dyna be mae'r apostol yn dweud, ac? Nid dyna be mae'r gair yn dweud wrthon ni. Fe a wneithbwyd i ni yn trwy fyw yn ei gwmni fo, a'i fywyd o yn dod yn fywyd i mi, dwi yn sanctaidd. Dim awth, o'n i'n meddwl am bobl sydd ddim wedi credu eto, ac eto sy'n dal i ddod i'r gynhadledd ella blwyddyn ar ôl blwyddyn. Dydd Merchar, o'n i'n meddwl am bawb ohono ni sydd yn ansicr ynglyn â ydyn ni'n Gristnogion. Bod cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei roi i ni. Mae hwnna'n setlo'r mater, unwaith ag am byth neu mi ddylia fo. Ddoe o'n i'n meddwl am bawb ohono ni sy'n stryglo yn y bywyd ysbrydol a'n pechodau, a'n diffygio ni, yn rhwystro ni rhag aeddfedu. Heddiw dwi eisiau meddwl am bawb sydd dros 60 oed. Achos da ni'n mynd i drio meddwl am y nefoedd. Achos dyna beth sydd gynno ni yn y fan yma. Dyna beth yw y prenedigaeth y mae'r apostol yn sôn amdano fo yn y fan yma. Y prenedigaeth derfynol, dragwyddol yma yn y nefoedd i bawb o bobl Iesu Grist. Dwch mi ddeu hyn, mae croeso i bawb arall wrando, achos da ni'n gwybod na dan. Da ni'n sôn am bobl dros 60 oed, ond chwbod, da ni'n gwybod. Mae'r gair prenedigaeth yn cael ei ddefnyddio mewn gwahanol ffyrdd, eich bod o'n iawn bod fi'n cydnabod hynny, mewn gwahanol ffyrdd yn y Testament Newydd, ond mae o'n golygu fynycha y prenedigaeth derfynol yna, a'r mynediad helaeth yna i'r nefoedd sydd wedi drefnu ar gyfer pobl Iesu Grist gan
y gwaredwr ei hun. Tybed oeddech chi yma nos lun. Dwch chi'n dweud cyfadda rhywbeth i chi. O sul i sul, neu wythnos i wythnos, pan dwi'n paratoi bregethau, neu rhywbeth, dyd y gwir, mae gen i bat sgwennu enfawr, a just sgriblo nodiadau, llaw ysgrifen sydd gen i. Ond o'n i'n meddwl ar gyfer yr anerchiadau ar gynadlau, mae well mi ddechrau defnyddio cyfrifiadur, a'i teipio nhw. A wedyn o'n i wrthi, dechrau fel un. Ond oedd o'n handi achos o'n i'n gallu ychwanegu at hynny ac yn y blaen. Dwi'n ama bod Adrian Brec oedd yn pregethu ma nos lun wedi hacio fy nghyfrifiadur i. Ac dwi'n gobeithio bod gyda fo diwrnod da. Achos i negas o ydy yn negas ni bore yma. Bron na bod, air am air. Bron na bod yn union felly. A mi ddudodd Ben, i di siwth Ben nos lun. A mi ddudodd Ben. Maen nhw fel 2 bookends, dydy meddwl fo, y 2 negas yma. A tybad, da ni ddeud o'n ofalus, tydan, ond tybad ydy Duw isio dweud rhywbeth wrthon ni. Mae yna nefoedd. Mae yna dragwyddoldeb. Mae yna brynedigaeth dragwyddol ar gyfer pawb o bobl Iesu Grist. Da chi'n sylwi, dwi'n mynd at y nodiadau wan. Da chi'n sylwi, os a ddim gap y fama eto. Ond na ddim gap rhwng cyfiawn, wel os am gap rhwng yr un ohonyn nhw, deud y gwir, y doethineb yn arwain at y cyfiawnhad, a'r cyfiawnhad yn arwain at y sancteiddhad, os am gap, unwaith da ni wedi dod i gredu, hwn di'r gwaith wedyn sydd yn digwydd yn bywyd ni, os a ddim gap chwaith rhwng sancteiddhad a phrenedigaeth. A'r negas ydy, mae'n siŵr o ddigwydd. Mae'n siŵr o ddigwydd, fel na'n union mae'r Testament Newydd yn siarad am y nefoedd ac am bobl Iesu Grist. Iddyn nhw, maen nhw'n saff. Iddyn nhw, maen nhw'n saff o gyrraedd. Maen nhw yn ddiogel. Gwrandwch ar yr apostol yn siarad yn sgwennu at yr Rhufeiniaid yn pennod 8, mi wyddwch y geiriau. Adnod 30, yr rhai ar rag ordeiniodd efe yn rhagwyddoldeb, y rhai hynny a alwodd efe. Siarad hefo nhw, dweud wrthyn nhw, galw nhw i gredu negas yr Efengil, mae'n gwneud hynny bore yma. Dwi'n mynd off script eto i ddeud hyn. Rhag ofn bod na unrhyw un yma sydd ddim eto yn ei galon wedi credu negas yr Efengil, mae'r negas yn dy alw di. Y rhai a alwodd efe. A rhai a alwodd efe, y rhai hynny hefyd a gyfiawnhaodd efe. Maen nhw'n dod i mewn, a maen nhw'n dod i mewn i berthynas. Hefo Duw, berthynas iawn, mae Duw yn gosod pethau yn iawn rhyngddyn nhw ac o'i hun ar gownt a berth a gwaith y gwaredwr a nwthan roed i ffydd a'i hyder yn hynny. Chi'n cofio'r gair nesaf? Y rhai alwodd efe, rhai hynny hefyd a gyfiawnhaodd efe. Maen nhw wedi dod i gredu wan. Y rhai a gyfiawnhaodd efe, y rhai hynny a ogoneddodd efe. Mae'n neidio dros holl hint a helbulon eich bywyd bach chi a fi i ddeud, y rhai mae o wedi alw, mae o wedi cyfiawnhau, a rhai sydd wedi dod i mewn, maen nhw'n mynd i gael i gogoneddu. Dim cwestiwn am y peth. Mi fyddan nhw'n cyrraedd. Mi fyddan nhw'n cyrraedd pen i taith. Maen nhw'n ddiogel. Ac yn fanna wir, dwi eisiau dechrau y sicrwydd yma dros y blynyddoedd, a mae angen i ni fod yn sicr, does? Mae angen i ni fod yn sicr, os da ni am ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist, wel, llian y byd o wobls, da ni'n mynd i gael goraoll. Goraoll. Dwi wedi cyfarfod efo Cristnogion hŷn dros y blynyddoedd sydd wedi cael traffaeth hefo hwn. Dwi'n cofio un sgwrs yn arbennig am y geiriau yna yn Hebraeau pennod 3, a dwi'n gorfod cyfadda, dwi'n cweit yn ei deall nhw. Dwi'n meddwl. Ond y sôn mae'r awdur yn Hebraeau pennod 3 am pawb, ddim pawb ddath allan o'r aifft nath gyrraedd gwlad
yr addewid. A'r person yma yn cael amheuon dychrynllyd o boenus ynglyn â'i diogelwch tragweddol. Dyna ni Elin, does? Dyna ni Elin Creulon sy'n gallu hau amheuon a mae angen i ni i'w wrthwynebu o. Beth arall sy'n achosi traffath i ni weithiau ydy bod na farn. Chymod, da ni'n gwybod yr ysgrythyr, neu'n meddwl bod ni, a wedyn yma'n rhaid i ni oll ymddangos ger bron brawdle Crist. Yr apostol Paul sy'n bu ar geiriau, a maen nhw'n cael yn y 5 benod o'r ail lythyr at y Corinthiaid. Gnewch chi'r gwaith cartrawan drostoch chi'ch hun. Fel hyn dwi'n deall o benod yna, mae'r apostol yn gosod allan beth i waith o, fel apostol, fel efengylwr, fo a'i gydweithwyr. A mae'n deud, mae'n egluro gwaith mor anodd ydy'r gwaith yna. A'r gwaith yna o berswadio, mae'r gair yna yno. Y gwaith yna o berswadio pobl i gredu negas yr efengil. A wedyn mae'n gosod egwyddor o blegyd, mae'n rhaid i ni oll ymddangos ger bron brawdle Crist. Da ni'n atebol, meddwl, fel pobl, da ni'n atebol ac yn gyfrifol i Dduw. Mae'r un apostol, pan mae'n sgwennu at bobl eraill, yn deud yn Rhufeiniau penod 8 adnod 1, yn awr felly, nid yw'r rhai sydd dan gollfarn, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist, na fo'r ymadrodd eto yn fanna, dan gollfarn. Neb sydd yng Nghrist, dan gollfarn. Yr hwn sy'n credu yn y mab, Iesu Grist bu'r geiriau, ni ddemnir. Yn wir, meddwl fo, rwy'n dweud wrthych, Iesu Grist, bod y sawl sydd yn gwrando fy ngair i ac yn credu rhwng am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragweddol. Nid yw'n dod dan gondemniad. I'r gwrthwyneb, y mae eisoes wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Yr hen gyfeithiad yn dweud fel hyn, ni ddaw i farn. Diolch yn mynd i wynebu barn. Ni ddaw i farn. Eithir efeaeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Tydy hynny ddim yn golygu nad ydym ni ddim yn gyfrifol ac yn atebol i Dduw. Dych angofio hynny. Ond does a ddim barn i bobl Iesu Grist. Oherwydd efeaeth trwodd. Mae wedi pasio, mae'r farn wedi bod. Mae wedi rhoi yn sgwar, os gael ddeud o felly, ar y gwaredwr drosta ni ac yn lle ni. Medda rhywun arall wedyn, mae Iesu Grist ei hun yn deud, yr hwn sydd yn dyfalbarhau hyd y diwedd, hwnnw a fydd gadwedig, juris out, meddyn nhw. Ond hold on. Yr hwn sy'n dyfalbarhau hyd y diwedd a fydd gadwedig. A am i fod o'n dyfalbarhau y mae o'n gadwedig, ta? Ddim yn gwbl nag e. Da chi'n di bod yn gwrando o gwbl arna, os da chi'n dechrau meddwl yn y cyfeiriad yna, holl negas y geiriau yma ar ysgrythyr a'r Testament Newydd a'r Efengil drwyddi draw, mae o wedi gwneud y cwbl. Drosta ti yn dy le di dy fwyn di byw, oherwydd bod chdi methu byw fel ti fod i wneud, a marw i dalu dy ddyled ac i brynu dy enaid. Allan o dywyllwch, allan o feddiant Satan, yn eiddo iddo ei hun. Mae o di wneud o. Nid oherwydd bod fi yn gwneud dim byd. Da ni roed y drol o flaen y ceffyl yma na, dydan. Am i fod o'n gadwedig, fel na, dyna'r ystyr. Am bw bynnag da ni sôn, am i bod nhw'n gadwedig, yma nhw'n dyfalbarhau. Dwi'n licio'r stori mae Alistair Begg yn ddeud. Yn un o'i bregethau pan mae'n sôn am y lleidr ar y groes. A mi ddydau stori arall yn sydyn, da chi'n cyn deud hynny. Mae yna stori am Robert Jones Llanllyfni. Mae yna rei yma sy'n gwybod yn iawn am hwnnw. Robert Jones Llanllyfni, nid o gan Felin Gerrig, ac yn mynd i lawr i Llundain,
ac yn cyfarfod efo Spurgeon, ac yn mynd at Mr Spurgeon ar ddiwedd rhyw oedfa, ac yn deud wrtho fo, dwi'n ddiolchgar iawn i chi yn Saesneg. Dwi'n ddiolchgar iawn i chi, Mr Spurgeon, meddwl fo, am yr cylchgrawn da chi'n anfon at ni. Dwi'n ei ddarllen o bob wythnos i'r criw bach sgynnon ni fel un gerig. Cofiwch chi, dwi'n gorfod addasu a newid, a dipyn arno fo, cyn ei ddarllen o i'r bobl yna. Wel, dwi'n gorfod newid ac addasu dipyn bach ar stori Alistair Begg hefyd. A mae'n sôn, da chi'n cofio stori ddychmygol ydi, well dweud hynny, am y lleidr yna. Ar y groes, yn cyrraedd drws y nefoedd, ac oedd na angel bach newydd yno diwrnod hwnnw, anghyfarwydd efo'i waith. A dyma'n teg hi ar y stori, oedd o'n Gymro. A mae'n gofyn cwestiynau wan i'r dyn, mae'n hold on wan, sut wyt ti wedi cyrraedd fama, ynddo? Pa salm di'r salm ora gyn ti? Tybed, fedri di adrodd salm 23, medra salm 23, ond dwi'n yn gwybod am... Be, ti'n gwybod faint o salma sydd yna? Faint byw ti'n gwybod? Ti'n wedi bod yn chwarae cleddu fe beth bynnag maen nhw'n neud yna? Dwi wedi bod mewn gwersyll. O, oce. Be di dyfarn di am cyfiawnhad trwy ffydd ta? Dwi wedi clywed am cymuned trwy ffydd, meddwl fo. O, medda yr angel, a dyna pam da ni'n gwybod bod o'n Gymro. Di rai ni gael pwyllgor, meddwl fo. Gallu penderfynu dim byd os na da ni'n cael pwyllgor. Rhoi un rheswm i mi, meddwl fo. Rhoi un rheswm i mi pam y dylwn ni ganiatáu i ti ddod i mewn i fama. Mae'r lleidr yn dweud, y dyn yna ar y groes ganol, fo sy'n dweud, fo ddidodd wrthai, heddiw y byddi gyda mi. Nid oherwydd dim byd sydd yn wir amdana ni. Mae o'n dweud, dwi'n saff, dwi'n ddiogel. Mae mynd yn hen ymlaen mewn dyddiau, mae pobl yn dweud, rhag yn tramgwyddo ni, yn dod â'i heriau hun. Nid jyst yn gorfforol, ond mewn ffyrdd eraill hefyd. Billy Graham, dwi'n meddwl, ddedodd, growing old, meddwl fo, is not for wimps. A mae yna lot o bethau'n digwydd i ni. Dwi'n eisiau bod yn grumpy old man wan. Llwn ni roi rhestr, ond dwi'n mynd i wneud. Ond un o'r pethau, da chi'n gytuno, un o'r pethau sydd yn digwydd i ni wrth fynd yn hun ydy ffatig ysbrydol. Dwi'n gweld rhain ysgwyd fel hyn a pobl eraill fel arall. Rhan fwyaf hyn da ni'n ei glywed ac yn ei weld ac yn ei brofi, da ni wedi bod efo yma o'r blaen. Mae'n siŵr bod chi wedi dweud hynny, mwy nag unwaith wsos yma am beth dwi wedi clywed hwn o'r blaen. Ac oherwydd hynny, mae yna rhyw fath o siniciaeth yn medru dod i mewn. Mae hwnna'n beryglus i ni. O ia, wel, chymod, dwi wedi clywed hwn o'r blaen. Dwi wedi clywed am hynny o'r blaen. Mae siniciaeth yn gweithio yn erbyn ffydd. Mae'n groes i ffydd. Mae ffydd yn credu, mae ffydd yn gobeithio. Dwi am enwi un peth yn benodol, a hwnnw ydy yr angen am i ni weddio am ddiwygiad. Mae angen tywalliad nerthol o'r ysbryd glân i newid yr hinsawdd ysbrydol toxic yma yr ydyn ni yn byw yn efo. Yr argraff dwi'n cael ydy nad ydy hwn bellach ddim ar radar. Dwi'n falch o glywed pobl wythnos yma, fwy nag unwaith, mewn mwy nag un cyfarfod. Falle bod fi'n anghywir i ddeud hyn, dwi'n gobeithio mod i. Ond nad ydy o ddim ar yn radar ni fel ag y dylia fo fod. A'n bai ni, dwi'n meddwl, Gristnogion hyn ydy hynny. Mae hwn yn un peth geithon ni o'r genhedlaeth o'n blaena ni. Mae angen i ni ailafal yn y mater, y baich a'r angen am ddiwygiad. A Dyw ei hun, a Dyw yn unig, sy'n gallu newid a thraws newid sefyllfaoedd a thywallt i fendith. Mae angen dal ati i weddio. A mae hwnna'n gofyn am amynedd ac am
urder ysbryd. Dowch at y geiriau yma'n cyntaf Corinthiaid. Hwn, yr arglwydd Iesu Grist, yn doethineb, yn gyfiawnder, yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth. A mae gen i 3 gair yn sydyn iawn. Bydd yn handi i chi, achos unwaith da ni wedi dod at y trydydd, fyddwch chi'n gwybod na fyddai ddim yn hir iawn wedyn. Cartref, canu a cwmni. Cartref, gyntaf. Gwrandwch wan, da ni'n cael mynd adra. Mae'r Cristion yn cael mynd adra. Rwan, pobl ddiarth yda ni yma. Pobl allan o'n cynefin yda ni yma. Dyn dieithr un o emyna Pantygelyn. Dyn dieithr ydw i yma. Draw acw mae fy ngenedigol wlad. Ella bod rhaid ni gyffesu yn bod ni hefyd yn gallu bod yn rhy gartrefol yma, ond mae'n dal yn wir. Pererinion yda ni ar yn ffordd i'r nefol dir. I'r lle yna, dwch ni atgoffa'n hynna'n, lle na fydd na ddim pechod. Hallelujah. Hallelujah. Dim pechod. Dim profedigaethau. Dim temptasiynau. Dim dagrau. A hwn, dim regrets. Beth bynnag di'r gair Cymraeg cywir am hwnna. Dim regrets. Fel da ni'n mynd yn hyn, mae gennym ni fwy a mwy o regrets. Ni jyst y pethau da ni wedi wneud, ond y pethau dylia ni fod wedi gwneud. A ddim wedi llwyddo. Welis i raglen os mai dyna'r gair. Ar YouTube neu beth bynnag, oedd o panel o weinidogion, a dwi'n cofio o'n be oedd o, a mae well yn fideo enwi neu beth bynnag. Ond panel o weinidogion yn sgwrsio am wahanol bethau. A un o'r cwestiynau oedden nhw'n drafod oedd, be fydd y peth cyntaf ddudwch chi pan wch chi'r nefoedd? A un ohonyn nhw, mae'n ddyn enw, os dwi wedi dall yn iawn be oedd yn digwydd, mae'n ddyn enwog. A un ohonyn nhw'n dweud, dwi'n gwybod be fydda i ddeud, meddwl fo, mae'n ddrwg gen i. I'm sorry Lord, meddwl fo. When I get to heaven, neu drio ddeud o'n Saesneg, when I get to heaven, the first thing I'm going to say is, I'm sorry Lord. A mae pawb yn ei ben o, na, dim o gwbl, fydd na ddim regrets yn y newydd. Fydd na ddim byd yn boen. Mae gweinidogion yn diodda'n ofnadwy efo hwnna. Regrets. Ein byr ysgafn gystydd ni, y baich ysgafn o'r thrymder, darparu mai, tu hwnt i bob mesur, bwysau o dragwyddol bwys, tragwyddol o ogoniant, dim ond i ni gadw'n golwg, nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau ni welir. Mae bod oddi cartref oddi wrth yr arglwydd, sef rwan, i fod i greu hiraeth yno ni am gael bod gartref. Am gael bod gartref. I gael cartrefi gyda'r gwaredwr. Yn yr ystyr yna, mae pob Cristion o flaen i amser. O flaen i amser. Yn gwybod bod y gorau i ddod eto i bawb o bobl Iesu Grist. Dim pechod, dim syched, dim newyn, dim marwolaeth, dim poen, dim tristwch. Gwrandwch, dim dagrau chwaith na regrets. Yr ail air, canu, a dwi'n mynd i gydnabod wan, o hwnnw rhywbeth na dwi'n gwybod dim byd amdano fo. Dwi'n deall bod na ryw cod am y dôn uwch ben yr emyna, bod hwnna rhyw fath o gliw, pa fath o dôn sy'n mynd efo, ond dwi'n gwybod dim byd ond dwi'n licio canu. Dwi well na Bryn Terfel pan dwi'n canu ar ben yn y car dwi'n canu. Dwi'n canu rhyw bethau dwi'n gofio o fod yn blentyn. Dwi'n canu fel canar a, da chi'n gwara? Yn hapus yn ymyl y chi, yn hapus wrth feddwl, bod Iesu yn geidwad i mi. Bod Iesu yn geidwad i mi. Mae'n hyfryd o gan, a mae eisiau ni ddysgu canu, achos
Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd yn y nefoedd. Dyna beth sydd yn... Mae yna bob math o syniadau gwirion does yn y byd am beth sy'n digwydd yn y nefoedd, a maen nhw'n gorlifo i mewn i'r eglwys dwi'n ofni. Beth sy'n digwydd yno? Wel, mae yna ganu yno. Be maen nhw'n ganu? Gwrandwch, teilwng yw'r oen, yr hwnna laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb, cadernid, anrhydedd, gogoniant, bendith. Beth sy'n digwydd yno? Wel, maen nhw'n ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Gogledd Cymru yn lle braf iawn i fynd am dro. Mae'n gwneud lot. Dwch acw i fyw. Mae'n lle braf i fyw hefyd. Ond mae'n lle braf i lot o lefydd braf i fynd am dro. Dechrau'r ha, a siriol a fi i Aber-gwyn Gregyn. Da chi wedi bod yno rioed at yr Rhaeadr. Dwi'n meddwl bod siriol. Roedd wedi bod tan y diwrnod hwnnw. Oedden ni'n siŵr sa'n ni'n cyrraedd, achos oedd pen glin siriol yn boeni. O'n i'n iawn, o'n i'n real boi. Ond oedd siriol yn stryglo ac oedd y daith yn hirach nag oedden ni feddwl. A da chi'n gwybod be, wnaethon ni gyrraedd rhyw bwynt, de? Ac oedden ni ddim yn siŵr os bysa ni'n gyrraedd Sirius. Wnaethon ni ddechrau clywed sŵn yr Rhaeadr. Gwrandwch ar Pant y Celyn. Mi debygaf glywed sŵn, nefolaidd rai o'n blaen. Nhw wedi gorchfygu a mynd drwy dymhesloedd dŵr a than. Dwi'n mynd i ddeud o wan, y lle gorau i glywed y sŵn yna ydy yn y capel ar ddydd Sul. Y sŵn yna sy'n yn hannog ni i fynd ymlaen yn y bywyd ysbrydol ac i gyrraedd y nefol dir, y lle gorau i glywed hwnna ydy yn y capel ac yn yr oedfa ar ddydd Sul. Beth bynnag di maint y gynulleidfa yn fanna, da ni'n ymuno nid dim ond hefo cynulleidfa ar draws y byd, Cristnogion ar draws y byd, ond hefyd hefo'r llun efo seintiau ac angylion drafflith. Di hwnna am y gair gorau fanna, achos mae'n awgrymu mi bod nhw'n canu ar draws ei gilydd, ond mae'r canu'n swynol. Seintiau ac angylion drafflith, canant be? Canant am ei gariad ef. Medda Elfed bna'n sabothau yn ddyddiau'r nefoedd, a mae o rong y fanna hefyd. Achos maen nhw'n ddyddiau'r nefoedd. Mae'r siliau, mae'r oedfaon yn ddyddiau'r nefoedd. Dyna beth di'r Sul yn union felly. Rhagflas o'r nefoedd. Dyna beth sy'n digwydd yno, a dyna beth sy'n digwydd yn y nefoedd, a ddoli yr arglwydd Iesu Grist. Os da ni'n bod yn y capel, da ni ddim yn barod am y nefoedd. Yn 1795, fe gyhoeddodd Robert Jones Roslan gasgliad o'i myna, dwi'n meddwl mae yna Pant y Celyn ydyn nhw rhan fwyaf. Mi gyhoeddodd o gasgliad o'i myna dan y teitl Grawn Sypiau Canan. Na chi deitl i lyfr y myna? Dyna pam o'n eisiau ni ddarllen Niwmeri 13, y bobl na'n dod â greps grawnwyn yn ôl, mwyn i'r rhai oedd heb feddiannu gael blas, rhagflas, ia, ar yr hyn oedd yn aros amdanyn nhw, a dyna'n braint ni ar ddydd Sul. Cofiwch yn y dydd Sul nesaf wan, pan da chi'n sefyll i ganu emyn, a'r cwbl sydd yn digwydd yna. Cofiwch hynny, a cofiwch am y pŵr dap sgynnwch chi yn eich bilbyd. Ond cofiwch hynny, mae fod yn rhagflas o'r nefoedd. Ac yn ola, y cwmni. Dyma chi rhywbeth arall y dylen ni fod yn fwynhau ar ddydd Sul fel rhagflas o'r hyn sydd yn haros ni. O mor hoff yw cwmni'r brodyr, medda'r emyn, a da ni eisiau deud ar chwiorydd hefyd, wrth gwrs. Mae yna Elin ei ddal ar bob cyfle i darfu ar y gwmniaeth yna, mae angen i ni weddio yn erbyn hynny. Cwmni'r brodyr, ia, yn ardderchog iawn. Ond un yn arbennig. Yn brawd hynna ni yn arbennig. Yn hanwyl waredwr Iesu Grist yn arbennig. Ac yna, beth sy'n mynd i ddigwydd?
ca fod gydag ef. Panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach ac o'r blaen. Da ni wedi cael rhyw olwg, cip olwg o'r blaen. Gobeithio bod ni. Gobeithio bod ni wedi gweld rhywbeth o'r gras a'r cariad a'r drigaredd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist tuag ata ni, yn byw ac yn marw drosta ni. Gynnon ni ryw olwg ar hynny, gobeithio, ond yno, gan harddach nag o'r blaen. Dyna ddudodd o de wrth y Lleidr heddiw y byddi gyda mi. Dyna be mae o'n ddymuno, dyna be mae o'n ewyllysio. Da chi wedi sylwi ar yr hanesion yna ar ôl yr atgyfodiad, fel mae'r arglwydd Iesu Grist yn chwilio, ceisio cwmpeini ei ddisgyblion. Mae'r angylion, da chi'n cofio, yn deud wrth y gwragedd am basio negas i'r disgyblion. Dydwch wrthyn nhw. Dydwch, meddai'r angylion, neu'r angel. Dydwch wrthyn nhw am fynd i Galilea. Gawn ni, wel, fel sa'n ni ddeud o, gawn ni catch up yn Galilea. A mae yna nodyn rhyfeddol yn Marc 16. Chi edrych o'n eich amser eich hun. Achos maen nhw'n deud wrth y gwragedd, gofalwch i ddeud wrth Pedr. Gofalwch i ddeud wrth Pedr. Da chi'n cofio'r mes nath Pedr? Mae pawb yn gwybod am y mes nath Pedr o bethau gwadu i waredwr, gwadu i ffrind gora, a mae Iesu Grist rai dyddiau yn ddiweddarach yn dweud, dwi eisiau gwmpeini fo, dwi eisiau i weld o, dwi angen gweld i gwmni a chael i gwmni fo hefyd. Mae'n dod a mae'n swpera hefo nhw, mae'n cerdded hefo 2 ohonyn nhw i'r lle ma o'r enw Emmaus, a da ni'n cael gwybod pethau am y 2 yna, oedden nhw ddim yn disgleirio mewn gras nac mewn gwybodaeth. Ddim yn arbennig fel Cristnogion, deud y gwir, digon twp oedden nhw, ac araf a diffygiol yn ei crebwyll a'i dealltwriaeth. A mae Iesu Grist yn rhoi di gwmni iddyn nhw. Ac isio iddyn nhw fod isio i gwmni fo, un fela oedd o. A gwrandwch o'n, un fela ydi o. Un fela ydi o. Mae'n casglu i bobl o un i un ato i hun. I fwynhau i gwmni fo yn dragwyddol. Hyn yw y bywyd tragwyddol, iddynt dadnabod i. Yr unig gwir Dduw, geiriau Iesu Grist, hyn yw y bywyd tragwyddol, iddynt dadnabod i. Da ni'n cychwyn rwan. Mwyn dod i'w adnabod o yn well ac yn fwy felly yn y gogoniant. Rwan, fel megis mewn drych, dameg ydy hi, fel petai. Ond rhyw ddydd, wyneb yn wyneb. Rhyw ddydd ei weled fel y mae. Rwan, mae hi weithiau fel hyn, a weithiau fel arall. Ond rhyw ddydd, wyneb yn wyneb, fy arglwydd, fy Migael, fy ngwaredwr, fy ffrind, fy mrawd, fy oll yn oll. Gwrandwch ar Thomas Charles yn siarad am y nefoedd. Y nefoedd, medda fo, yw'r lle a baratodd Duw seiliad y byd i fod yn gartre tragwyddol i'r angylion etholedig ac i'r holl waredigion. Hynny yw pob Cristion, mewn dedwyddwch ym mhresenoldeb Duw. Bydd y dedwyddwch hwn, a fel hyn mae'n sgwennu os da chi'n gyfarwydd efo'r geiriadur, mae'n gwneud rhyw bwyntiad ydy. Bydd y dedwyddwch yma, medda fo, yn cynnwys un adnabyddiaeth gyflawn o Dduw ar hwnna'n fonodd e fe, Iesu Grist. Byddant wedi ei cyflawni a holl gyflawnder Duw. A gwrandwch hwn o'n i licio.
Pa fath eiriau yw y rai hyn, meddwl fo. Dwi'n mynd gwybod sa Thomas Charles yn hapus I fi ddeud hyn amdano fo. Mae o'n blown away efo'r peth, efo'r gwirionedd. Pa fath eiriau yw y rai hyn? Gall ef ei llenwi hwy, na allant hwy byth ei gynnwys ef. 2. Mae'r dedwyddwch yma yn cynnwys cyflawn waredigaeth oddi wrth bechod, a'i bod drwy hynny yn gyflawn hefyd yn ei tebygolrwydd i'r arglwydd Iesu Grist. 3. Bydd y gorfoledd a'r heddwch a brofant yn ei gorlenwi yn dragwyddol, a hwn bydd y gwaith o addoli Duw ar oen yn hyfrydwch tragweddol iddynt, a bydd ei cymdeithas a'i gilydd yn ychwanegu at y dedwyddwch hwn. Ei cymdeithas a'i gilydd yn ychwanegu at y dedwyddwch hwn. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb, na'r cryf yn ei gryfder, na'r cyfeithog yn ei gyfoeth. Ond y sawl sydd am ymffrostio, yn ffrostiad yn hyn, ei fod yn fadnabod I, yna thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Fadnabod I yn ei ddoethineb, ei gyfiawnder, ei sancteiddrwydd, ac yn y prynedigaeth dragwyddol yna, y mae wedi sicrhau I bawb sydd yn ymddiried ynddo ef. Dwch ni weddio. Ein tad, ydyn ni'n diolch I ti fod gynnon ni waredwr y gallwn ni ac y dyliau ni yn ffrostio ynddo ef. Ein gofid penna ydy nad ydy hwnna ddim mor wir ac y byddan ni'n dymuno. Maddau I ni, arglwydd, tostyria wrthon ni, a helpa ni I gadw'n golwg ar urddas person a mawredd y gwaith y mae'r arglwydd Iesu Grist Ei hun wedi gyflawni drosto ni, yn lle ni ac yn mwy ni. Dyma sylfaen gadarn gref trwy fy mywyd. Credu ac edrych arno ef yw fy ngwynfyd. Ynddo bellach drwy bob pla y gobeithiaf ac yr ymffrostiaf, ac mewn rhyfel canu wnaf. Halleluia. Amen. A mi ganwn ni'r emyn ola. Yr emyn ola sy'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae I fo, sbiwch, ydy hyfrydwch y lle. Mae'r lle sancteiddolaf yn rhydd. Derwygodd fanwylid y llen, a hael y cyfiawnder sydd yng ngolau'r holl nefoedd uwchben. Yn golau'r holl nefoedd uwchben. Mae'r dyrfa yn anfeidrol o faint, ac eto ni welaf mor un. Angylion, seraffiaid, na saint, neb fel fanwylid ei hun. A'r penillion sy'n dilyn. Diolch yn fawr.
Nawn ni rannu y cydadrodd y bendith yma. Diolch yn ni. Ewch nawr yn cymdeithas Duw y Tad, ac wrth i chi fynd, cofiwch, drwy ddaioni Duw yr ydych wedi'ch gwenu i'r byd hwn, trwy ras Duw yr ydych wedi cadw ar hyd y dydd, tan yr awr hon hyd yn oed. A drwy gariad Duw, a ddatguddiwyd yn llawn yr wyneb Iesu, yr ydych wedi'ch prynu, yr ydych yn cael eich prynu. Amen. Ac amen.